Le coche et la mouche. Dans un chemin montant, sablonneux, malaisé, et de tous les côtés au soleil exposé, 6 forts chevaux tiraient un coche. Femmes, moines, vieillards, tout était descendu. L'attelage suait, soufflait, était rendu. Une mouche survient et des chevaux s'approchent. Prétend les animer par son bourdonnement. Pique l'un, pique l'autre et pense à tout moment qu'elle fait aller la machine. S'assied sur le timon, sur le nez du cocher. Aussitôt que le char chemine et qu'elle voit les gens marcher, elle s'en attribue uniquement la gloire. Va, viens, fais l'empresser. Il semble que ce soit un sergent de bataille allant en chaque endroit, faire avancer ses gens et hâter la victoire. La mouche, en ce commun besoin, se plaint qu'elle agit seule et qu'elle a tout le soin, qu'aucun n'aide aux chevaux à se tirer d'affaire. Le moine disait son bréviaire. Il prenait bien son temps. Une femme chantait. C'était bien de chansons qu'alors il s'agissait. Dame Mouche s'en va chanter à leur oreille et fait 100 sottises pareilles. Après bien du travail, le coche arrive en haut. « Respirons maintenant !» dit la mouche aussitôt. « J'ai tant fait que nos gens sont enfin dans la plaine. Ça, messieurs les chevaux, payez-moi de ma peine. » Ainsi, certaines gens, faisant les empressés, s'introduisent dans les affaires. Ils font partout les nécessaires, et partout, importuns, devraient être chassés. Le savetier et le financier. Un savetier chantait du matin jusqu'au soir. C'était merveille de le voir, merveille de l'ouïr. Il faisait des passages, plus content qu'aucun des 7 sages. Son voisin, au contraire, tout cousu d'or, chantait peu, dormait moins encore. C'était un homme de finance. Si, sur le point du jour, parfois il sommeillait, le savetier alors en chantant l'éveillait. Et le financier se plaignait que les soins de la Providence
n'eussent pas au marché fait vendre le dormir, comme le manger et le boire. En son hôtel, il fait venir le chanteur et lui dit: « Or ça, sire Grégoire, que gagnez-vous par an? » « Par an, ma foi, monsieur, dit avec un ton de rieur le gaillard savetier, ce n'est point ma manière de compter de la sorte, et je n'entasse guère un jour sur l'autre. Il suffit qu'à la fin, j'attrape le bout de l'année. Chaque jour amène son pain. Eh bien, que gagnez-vous, dites-moi, par journée? Tantôt plus, tantôt moins. Le mal est que toujours, et sans cela nos gains seraient assez honnêtes, le mal est que dans l'an s'entremêlent des jours qu'il faut chômer. On nous ruine en fait. L'une fait tort à l'autre. Et monsieur le curé, de quelque nouveau saint, charge toujours son prône. Le financier, riant de sa naïveté, lui dit: « Je vous veux mettre aujourd'hui sur le trône. Prenez ces 100 écus. Gardez-les avec soin pour vous en servir au besoin. » Le savetier crut voir tout l'argent que la terre avait, depuis plus de 100 ans, produit pour l'usage des gens. Plus de chant. Il perdit la voix du moment qu'il gagna ce qui cause nos peines. Le sommeil quitta son logis. Il eut pour hôte les soucis, les soupçons, les alarmes vaines. Tout le jour, il avait l'œil au guet. Et la nuit, si quelque chat faisait du bruit, le chat prenait l'argent. À la fin, le pauvre homme s'en courut chez celui qu'il ne réveillait plus. « Rendez-moi, lui dit-il, mes chansons et mon somme, et reprenez vos 100 écus. » Le loup, la chèvre et le chevreau. La bique, allant remplir sa traînante mamelle et paître l'herbe nouvelle, ferma sa porte au loquet, non sans dire à son biquet: « Gardez-vous sur votre vie d'ouvrir que l'on ne vous dit, pour enseigne et mot du guet, foin du loup et de sa race. » Comme elle disait ces mots, le loup de fortune passe. Il les recueille à propos et les garde en sa mémoire. La bique, comme on peut croire, n'avait pas vu le glouton. Dès qu'il la voit partie, il contrefait son ton, et d'une voix papelarde, il demande qu'on ouvre en disant: « Foin du loup !» Et croyant entrer tout d'un coup. Le biquet, soupçonneux par la fente, regarde. « Montrez-moi patte blanche, ou je n'ouvrirai point. »
s'écria-t-il d'abord. Patte blanche en un point chez les loups commençait rarement en usage. Celui-ci, fort surpris d'entendre ce langage, comme il était venu, s'en retourna chez soi. Où serait le biquet s'il eût ajouté foi au mot du guet que de fortune notre loup avait entendu? Deux sûretés valent mieux qu'une, et le trop en cela ne fut jamais perdu.